Maoni teenage yake nkhani yathu ya lero ikutitenga ku USA ndipo ndiyokhudza mayi wina dzina lake Gloria Ramirez. Ndiye inu tagwirani chakumwa tentichedze. Nkhani ya Gloria Ramirez inapangapo post as a picture post osati kuyikamba nkhani yonse koma inapangika ku USA mu 1994. Gloria anali mayi oti amakhala pakhomo pake ndi ana ake awiri, wamuna ndi wamkazi. Iyeyo anali ndi zaka 31, amakhala ndi partner wake, ka boyfriend wake amene anali bambo anawo. Pa 19 February 1994 mwamuna wakeyo anayimba foni ku chipatala ku Riverside General Hospital ku California kunena kuti Gloria sali bwino, afuna ambulance. The ambulance inapita sangasanga kukantenga Gloria, anampeza kuti sanali bwino. Gloria analoti 6 weeks before anatampanga diagnose ndi terminal cancer yake, cervical cancer. Nde anamuza kuti inali terminal, saachira ayayi, anampasa nthawi yochepa kwambiri kuti watsala ndi nthawi yochepa. Koma anali munthu onena kuti 2 years before anali akuona ma signs and symptoms kunena kuti munthu une ndikudwala. Anakhala kumapita kuchipatala kuti tandichiteni cheki, china chake sichili right, koma amampeza kuti akumbweza kumuza kuti atakuchita cheki uli bwinobwino, takuchita cheki uli bwinobwino, kufikira mu 1994 mo pamene anangofikira kumuza kunena kuti takupeza ndi cervical cancer koma nthawi yatha, ndionena kuti suchirayi. Nde amayesera anamwika pa oxygen kuchipatala kucha chifukwa chonena kuti amakanika opuma panali mavuto ambirimbiri osiyanasiyana. Nde amayesesa kunena kuti amuthandize, anatenga dzima defibrillator kumampangazi chamakwika pa chest kunena kuti kuti mtima uzithamanga, uzigunda, uyambeso kugunda ngati mtima umazizira. Anapanga zinthu zingapo ndithu mpaka anakafika kuti kuchipatala nkulowa naye mu room. Sono manesi ndi ma doctors amene muchita atendi anapanga notice kunena kuti panali fungo la garlic, kuti amanunkha fungo la garlic kwambiri. Koma sipanatenge nthawi nesi wina anayamba kuti sakupeza bwino, kenako anagwa pasi kukomoka. Panaiso nesi wina zinake Julia, naiso anayamba kumva kuti sakumva bwino, ndi anatuluka Julia uja. Koma naiso sanatenge nthawi, atatuluka mulumu muja anakomoka. Ndi anthu anayamba kuchita notice eti ma doctors kuti kuti anthu akudwala akakumana ndi Gloria bwanji. Wina analonera kuti anabwera kuzamtenga magazi kuti ayeze, amene anatenga magaziyo naiso anagwa pasi kukomoka. Wina amayeza magaziwo naiso anagwa pasi kukomoka. Anthu chuchitika nchani? Kenako ma doctors amene anamuyandikira Gloria kumugwira kuti awese kumpanga treat nawonso akugwa pasi, anthu kumangokomoka. Anthu chuchitika ndichani? Kenako anthu anayamba kuganiza ngati kuti kwachitika china chake, kuli mwina dzima toxic fumes zonena kuti mwina zikhoza kuvulaza anthu, kuti mwina china chake chabowoka pena pake ma chemicals, anthu akupuma zoyipa. Nthawi yomweyo anayamba kutulutsa anthu mchipatala, kwayika panja papaki papakapaki poti pali mphepo yoti anthu azipuma bwino, kuopa kuti ma patient angavulale. Ma doctors onse amene amapeza kuti akupita kukamugwira Gloria amagwa pansi kukomoka. Nde anthu amayina ompanga betreat basi mpaka panafika timu ina itavala dzimasuti zawo zija kuyambira kumutu mpaka pasi kunena kuti kudziteteza, iti kuti ngati pali zinthu zina zake za poisonous kind toxic kupita mmenemo ena kumpanga treat kuti ani. Koma Gloria sanali bwinoyi, analionera kuti wadwala kwambiri, anayesera kumpulumutsa, anamwalira sipanatenge nthawi usiku omwewo. Koma ngakhale anamwalira thupi lake anthu amati akaliyandikira akumapaliza kuti akukomoka, akuvulala, akutani. Nde ena anali pakalikiriki osakasaka mchipatala kuti pamene pabowoka mwina pena pake sipali bwino, pena pake pakulowa zoyipa ndipate. Anapeza kuti panalibe china chilichonse chinali bwinobwino mchipatala. Anthu ama hazmat suit anafika kuyesera kutani, olo amene anayamba nokugwira Gloria kuchosa thupi lake olo kuyika mmotchalemo, onse amapeza kuti akudwala, akupeza kuti akukanika kupanga perform ntchito yawo kuti kodi munthu uyu chikuchitika ndichani. Edi mpaka anatenga thupi la Gloria kulichita seal mu chibox cha chitsulo kuti kapena ngati iyeyo ali amene akutulutsa ma toxic fumes zisafikire anthu ena zithere momwemo. Analiyeza thupi lake lonkuliyeza so kuti chimene chingapangitse kuti chingakhale kunena kuti chikuvulaza anthu choncho ndichani. Edi madokotala ndi manesi okwana 35 amene anayesera kumchita treat kapena kumuyandikira Gloria kapena thupi lake onse anadwala. Wina Dr. Julia amene anamupanga treat kwambiri anapeza anadwala kwambiri mpaka na mafupa ake kuyamba kuonongeka, mafupa ake a Julia m'miyendo. Anthu nkumati cheni chikuchitika ndichani. Ndena anapanga conclude kuti Gloria ankadzola zimafuta dzina zake zotchedwa dimethyl sulfoxide
DMSO. Amati DMSO amathandiza kuti mafupa asamawawe. Ndiye imene matenda amafika kumapeto analone kuti amamva kuwawa kwambiri. Ndakukhulupirira kuti ndi chemicals amene momo amene mwina analowerera muthupi mwake mpaka na mafupa mwake amene amapangitsa kuti anthu azidwala choncho. Ndiye ena amatsutsabe kunena kuti sono zinzone kuti zimagulisidwa m'mastolo zikanakhala kunena kuti zimampanga affect munthu mpaka na anthu kumakomoka paliponse. Sinde kuti anthu osewu anthu olowa m'mashopu mabweza akumadwala. Nde anthu osiyanasiyana ali ndi ma explanation osiyanasiyana koma Julie anakhala mchipatala mpaka 3 months asakuyenda mafupa ake ataonongeka just because anayandikana ndi Gloria. And Gloria amatchedwa toxic lady just because anthu ankangogwa kukomoka kumadwala kuvulala ndithu mpaka na chipatala kuchosedwa anthu onse kutuluka kwakhala panja kunena kuti mwalo wa munthu onena kuti aliyesa akamuyandikira angokomoka palibe amene amadziwa chenicheni koma valid yomwe ananenapo ma scientists ndi mwina chomwe iwo ankanena kuti ayi mwina DMSO ankadzolayo komanso akuti urinary tract system yake inasiya kugwira ntchito kuti amakanika okodza. DMSO amadzola uja amalowa mthupi mwake kusakanikirana ndi zotsalira zoti chifukwa choti samatha kukodza kuphatikiza pamenepo anamuyika oxygen yo anasakanikiranaso ndi zimenezo kena ku defibrillator akuti basi zinangosakanikirana nkupezeka kuti chemical ija yasintha nkusandika dimethyl sulfate. Ndati dimethyl sulfate ndi chemical yopsa yachabe koma vuto lake atamuyeza Gloria mthupi mwake munalibe dimethyl sulfate. Nde siziziwika aliyesa amangokhala ndi ma theory. Zikomwambiri.